adre. I glywys fod yr efo Wyt yn fyny'n uwch y llawn A fod ei galon ai a denydd wrthyn Eidiau garch yr hedyn Yr yn llwfr fel calon ffofri I glywais gan conchwiglen Yr ei ddychryn I ffwrdd o'r siglen Ac I fod yr dian ac I wedi rysio dan y drysil Ond y deryn hwn i'w boeni I glywais gan nhw yn ôl Fod y tywyd teg yn morol A marchu'r hedydd bach o'r isial Ac am amdol o'r pren afon O'r pwysifau dwy'n o petal Cansel codi byddin arfol Ac y codi braw ar yr hebol Ac y grisial ac yr blodau Er roedd dywyd tegau doniau